Mui ecche tomar sidu ekko Chakma golpo loi ecchong. Golpobo nangan olode Bej Hebar Sele Olpo Lagon No Pai. Bap bei ma bon lok, golpobo mon di guri sunibatte tomare hojoli gorong. Ek somoy ekkan phul baganot dol guri nanan ronge, nanan doge phul pudi agon. Sei phul bagananot thedak dibe potta potti, morot ekko, mile ekko. Ar tarattun agonde paccho potta potti posaba. Morot olakke tinno ar mile ole dibe. Sei lokke sei potta pottigunor haddo hissu obab no tedo. Sero hittedi goda haddo boron gurinei thai. Dol gurinei phulun. Benne ole phulo roje phulun bura guri than. Tara dinnobo heneyo tara haddogani sombago guri no paron. Ek somoy morot potta pottiboi ta mokkore hotte, "Accha buri, ekkan ham golle do oi." Te ta mokkoi hotte, "Bile hi ham?" Te morot potta pottiboi hotte, "Ekkan ham guribong, hellettun durinei tui mile potta pottigun tui dibe nibe to loge, mui tinno potta potti moro polonei mui dol dol haddo, mide mide haddo toga jim. Sei tembango mojim." Morot potta pottiboi benne por onei te tar tinno polonei loi dol dol phul toga gelo, mide mide haddo. Jade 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 birat ekkan attabot sei phul baganano huredi. Te delegoi siyot bor bor phul ar dol dol phul pudi agon. Te mone gorotte ei phulun omohosto mide obak, ekka dangor dangor. Ibot hellettun durinei ami ibot phulo roj hai ebong, enukkuri monan plan gollo. Aro babette ebong to ebong, hinguri ebong, hongi hongi. Te togade, togade, togade ekko gat delo. Se gatto nahi ekka ojar, hintu surung andar, hissu no dege. Te mone mone babette se gattot hissu no tebak, ei gattot dol obode, jor boyero do bije no pebo. Hellettun duri mui mok posabalunei loi a idu horonge mudi. Enuk gurinei mone mone babibugoi te gorot fire jadollo. Sebeden sei morot potta pottiboi ette ette babette mui ei hodagan mo burire hommoi, te huji obo. Sedokkore ette ette gorot lungegi. Gorot lunginei thik hoda mujim, jenokkori phul baganan dekkegoi bek holo ta mokkore. Te ta mokkoyo te raji olo. Raji onei hoide ta mokkoi, "Salen hille benne potte jebong porong," senokkuri holo. Te hoda dokke gurinei te benne por oye gelak. Jade, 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 jade hetpora docche. Te lungonnoi phul bagananot. Lunginei oi ghor umne gurinei, tara bajagan umne gurinei ek boja hadon phulo roj, mane bor bor phulunor ektal ektal roj age. Ei se ektal ektal roj ek boja hara hacche guri hadon. Hade, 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 hade pet gul oyon phulo roj hade hade. Te tarattun te pet buri buri te goran toga docchon. Goran toga durinei te moge poi tara. Sei goranot moge poi dumuri dumuri sei gattot tattun te akkol, tattun te akkol, tattun te akkol guri gattot soma docchondoi. Sombegoi sombegoi oddek lunginei oi goda gorpobo ekkan magoro gojalot bajilekkoi. Sebeden sei magoro gojalanot jokken potta pottigun bajilakkoi, magorokkoi mone mon jokka guri sei potta pottigunore bekkunore helo. Ei golpobottun ami ama Changmaune ekkan sikke lobonge, je jaganot ami hana haddo pora no tebo, je jaganot santi guri thei paribo, se jaganot omokkor guri tana. Ama Changmaune olode ekkan jagat suge santi hade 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 sot hei no janinei onyo adamot ami porong jedi. Ekken nijo adamano dok guri paribonge dok gurinei, sinokkurinei ami gom judo adam togedi. Asolen iben olode amar bul, hittey bul holung? Je adamanot mono hobor pa jai, je adamanot tele malen sip juroi. Ami mone guri de, o judo adamot porong gele sidu bej mane ittu bej mui majonong mui, ittu bej dol dol hana haddo hebem mui. Ei ajagano ami porong je ekkere borbad. Ei bej hebar sele olpo lagon no pai, ei golpobo ibo bujeye de. Senelai te bab bei ma bon lok jidukkun mo video bo sela bekkunore ar bego sejedi ju ju janang. Gom thakko bekkun.